Hello. Kummei sw tiki pum luang na kumna kalui bammei luang ha. Bai nzat khou de. Nzat pak thu ni khou e. Bai pak thu ni khou e. Kumna na Khoupum khou aniu bam thu sa tha Khoupum nam kau khou. Khoupum. Twna sa bammei tei lui ma e tiki thu. Hei thu kaluang sang na tau hei. Karuh pak thu another 1 kilometer bu taku khang nai de e. Kumna ta bam tuang e, kumna explore sw khou twna. Kabam gaymei bam e twna. Din bam na. Tan thang tuang swna. Puan gaymei lana ta bam tuang e. What's the time now? 14:44. 2:44. Khwang nai na minute rekdei na padeih kei the. Kummei sw tiki asin rui, asin rui. Kai zing zing na bai nzat he. Du hak na how mak ge sei ting ni ti. Ting ni tina mau mai tina ni thu. Thay mak ge tiki. Ha. Kumna karak karak khou bam duan ni lou de. Kilometer khat, khat makhai. Kanei makhai. Kumna bam duan nai na. Ani ta bam ngai tuang e. This is me, Zenith Romai, and this is Livingstone. This is Rosie, and this is Blessing. Blessing again. And this is RK, the director, team captain. The niw the ta bam ngai mi a. Hei. Kahu pa thu ta ngan nimei bo di e. Ta bam ngai mi guay hei. Nkha rui thau ngalou ti kumna thiu la thu. He, he na ta bam ngai tuang the. Kumna kabam kiu thu. Si mak ding e. Ngai lau di si. Mai za ha tiki thu. Kabu lau na nai tuang mei ti hian tang ni tu tha. How kai da kan tina. Mpeyna thu. Adventure sw hakmei bam. Trekking khang thu gay hakmei bam tina. Assam government rui approve swlou ni swlou mak ni thu thaymei hei tiki. Mi twna village karamhmei nam rui na guangmei guay khou registration charges lana group akhat khou tika phey nei nei, tenka phey nei nei lang the kumna na eco tourism tuang team karamh khou department khat nai de revenue rui na per head rupees 100 charge sw da the lupa phey khat khat. Kumna tiilouna, syan tiilouna mi ram hei zauc khang ta bam tuang the. Kumna aniu Nruangmei nam khou ne kasuak but khou duang, Khoupum khou duang, Tamenglong khou duang, tabui cho Tharuan Cave kum kummei hei promote sw chuyna sw lana aniu ne kandihmei khang gaeng mak sini kailuangc khou nam gaeng zaengmei na sini kumna swn that lana state na sini charges swna kumna benefit ti la nuh e. Makai ram khou rui na aniu para la nuh e. Ni ta bam gay pang e. Ni na ta bam gay tuang the. Kumna na. Chaeng nu kasiamh chuilou ding e, bam duan ni kasiamh chuilou e. Kumna na. They have a strict rule. 5 kilometer ha gari twmei thau lung mak khe hei thi si. Mei kaba thu, kaniw chaeng tei repair suda suda khang mak khe. Gari ta timangmei thu chaeng ta kaganv tingsaengna nai the. Hei hei ni talan pat bia the se na tiki. Prit lou thuak pa how re. Jersey lagan khou the. Hei kama. Aram. Nzemei nunc. Nagamei lungc bammei kailuangc sui du khang mak ge ni. Petrol. Mi bam. Oh. Mahur khou rui na kalum 14 kilometer e na sap la de. Asalu. Kailuangc. Tabui tabui chu aniu. Nzemei kailuangc na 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 khat nai gay de. Kama aniu. Zeliangrong twna pan pa khou tui the. Aniu tuang portion ni kazauh e. Oh, everything is recorded, okay, bro? Oh. Everything is recorded. Mi bam hei aniu. Guys, Nzemei nunc tuang coverage zone bam tuang e tu e ki. Kang khat rui na zualou tina the tu e. Please tell me her name. Rammei baan khou gut kan the. Did you hear, guys? Kumna. Second highest peak in Assam state the kumna tourist hei. Peyna, tuang chui guang bam e. Livingstone. Kumna, aniu Nzemei kailuangc. Laisong is a district. Oh, Dima Hasao district khou mei de. Laisong twna kawmei bam khou. Asalu kailuangc ni. Khou, Assam khou. Ting kau liangmei thu. Nai the. Kumna mei hei rui second the. Hei chi. Meic rammei tourist nunc guangmei bam khang. View point. Phang pi bam tu khou ni. Zauh pi bam tu khou ni kasiamhlou tuang e a. Kumlana. Maka ram thu kati kati na talou lana. Mei twn rui na income registration tina sini la lana. Nam gaeng zaengmei nunc benefit lana bammei tuang e. Twmei tei duimei information. Kabang thu thu nei twmei how mana ku tuang e tiki tau thu. Nei tow dat the. Kumna. Hei ching kumei hei pine aniu da khou sa the. Alu bang na di ka. Alu bang na na the. Kau lang mak khe. Kazang kuan tina hot tan timei da the. Hei kumna. Guang chamhmei guay. Aniu tuang team ma view point khou kapat kuna. Zauc zauc khou na. Kapha bam tuang the ani ku zauc khou. Hei ha. Ni ram khou, this is the view point. Huh. Oh, si mak ge. The 360 degree view ala bam tuang zauc zauc khou. Kumna, the road has to be continued still. Hei ta, chaeng how mei ta tak kei khana di e. Highest peak ke tow mak ge. Kumna tat puni di e. Tawmei resting point khou rui na. Tumzang Peak twmei kiu tawmei thang thang how bammei ti the. Thang how bammei tei tat pu nimei hei mpeyna twn de tat kei lana, chaeng de tat kei lana. Hei katua liang tei ta ku khang de. Kum tina masei nunc hei mpeyna. Hei bam tei ta nina ta bam gay tuang the. Taw hei nei tina how pat tina how thanmei e, kanak dari ta tha. Muang rui gum liam dat kani de, minute kasaek lungc khou kumna gum dat. Lan dat, gum dat, lan dat twna bammei bam the. Tumzang Peak, the highest peak in Assam state. Katuang the. Taw thu, peak sing tuan tei ku tang puni the. 300 meter hei tawna di the ganvmei. Kumna thei thu. How bammei singbu nunc ta. Sing tuan khou muang muangna how the. Ha. Nang tu khou ni. Kapai tu khou ni thu tina thu tanmei tha the. Tiki thu. The nature, the beauty of the nature and the freshness of this air is really energizing to move ahead. Kum tina kaphat ta bam tuang the. Kaphat hu ngam kan the. Apammei guay. Ganv 6 tamei khou ganv 5 ta ka the. Ai kham niangmei swna ta bam e. Kazaeng thu footage guay tei miss sw makna cover sw ni a. Ta bam khou ruina thu zaeng mai tuang thu. Ha ha ha. Mei singbut khou swna thu thingbang thau dat mak khe. Kazaeng thu puan tan nimei zat the. Kum tina ram thingbang daihmei thu thau dat mak khe. Nruang puan tu ni, lai tu ni ni. Ho. Ngai ni kati kati na thau bam. Kaza kaza thu thau bam e. Kumna thau khou mai Tumjang Peak twna kawmei bam Assam khou zauc ta ni twmei nai the. Tat nuh e. Kumna mei bam tangmei hei Silchar khou ruina aniu bike khou rui si tat tina the ki, Silchar khou ruina 3 hour khwang thumh dau. Kumna lai driving sw ngammei hei. Kumna Silchar thu Assam khou one of the popular, also populous city, town akhat the. Silchar khou gang bam louna one day khou gang tang lana Silchar kei zip dat ni tw ni nuh e. Kum mak ni Mahur, tun Dima Hasao, Haflong area khou ni Nagamei nam ni nai gay de. Zemei ram nai, Ruangmei ram nai. Kumna thau khou mei trekking explore sw nimei nai the thei. Tat nuh e. Nei gaymei nunc taw kummei thu sunglass runa tu nei keylou ta khou zauc kadat kei the view e. Kaina how e. Kum thena sunglass should be included among the gear list. Mei Tumjang tanmei khang khou tabui tabui tuang phungna ta khang dui thei. Trekking shoes, boot kummei thu ta simei pan the. Kazaeng thu kilometer 5 hei tan rui tat puni. Gari ta nuhmei kilometer 3 dau thu gari ta nuhmei chaeng nai di tiki, karamhmei area mei nunc rui gari tii gut dat mak khe. Kum tina flat swmei area 3.2 kilometer do tan ruina ta ngang puni. Mi tang e tha 1.8 kilometer thu steep chaeng nganv the chap chana kaphat ngang mak the. Kum thena pheyban su langmei piu mak khang windproof jacket pumei, ramei the jersey pumei mei sw nuh e. Jacket sumei ni piu e thu the. Talan pat puni, nrit puni, backpack mei phung mak khang the. Registration area khou baggage counter nai de twn the. Ramhuayna lou ngam mi bam zauh khang nang e de the. Tan than la lana tagay puni the. Tagay bam the. Ta thu katuan daeng ta guang the. Kau ta ku khit, view kai khit khit ni. Kumna, the higher you climb, kumna ra, English proverb khou naimei tu, the better the view na ra, na sa bammei za te. Kum the mi bam. Thung zauc kai di the ni. Sing mei bu ni how the. Muang ni how the. Nai ni how the. Mei ta ni nai phau sang the. Kumna ta bam nung the. Kum thena. Explore sw nimei khang thu worth sa ke. It's worth the climb. Worth the trek tu khani. Kumna salou nimei tuang the. Ta hu khou. Kumna kare zang ba. Guay khou pia the. Ta bui khou taw kai ka the. Kha, la dan he. Hey. 15:45 kai the. 4 PM kai the tu close pun de twna sai. Oh. Kulou. Kulou kummei nang thu. 4 PM tang sini. Allow sw di tei. Nga pu ti dungc kai kan na. Ding bam ti dei. Aniu wan thum ta tam na mak khe. Kamei tat ni thi tat ni. Thau dat the, thau dat the. Kaimei tingzinmei guayna ta, ntaw how bammei view hei, Tumjang Peak twna kawmei bam Assam khou the, Dima Hasao District khou, Saikul twna kawmei mountain range, khungsaimei ntaw swna thu lungc bam e, mi bam khou hei, Assam khou, peak kauh liangmei tang secondmei peak the tu e mi bam khou niw hei, sei hei, tarayna zauc tana, khou tw ni ruina, surrounding villages ramh e thei mountain range ramh e thei view kumna nam bam tuang e. Hei kumna taw e, mi tuang history hei katinna kathay ti ke, mi kailuangc hei aniu nzemei kailuangc sw bam tuang de twna sa e. Kumlana rey khou aniu khungsaimei ri thaumei dau ta, maansei ganv khat khat ganv nai naina Manipur thu ruina pagut tuang e twna sa e, pagutna, kum guang bam khou ta aniu ruina, aniu pupouc nunc rui tu khang the, kumna kaniw ruina, katitinna khang, zaubuang khatna khang zuaclou tuang ni ramh e thei nang laa tho twna ni syan katinna laalouna ni, hei niw khang tiilou tina e tu e, mi hei kaling thonzemei tuang ramh e, taw hei, phuay pung naina bammei bam hei the, maansei nunc rui tourist spot swna guangna zauc bammei tuang the. Heikumna maansei group khou pa phanei phanei tina, base level samei thu highway, taw hei Mathur Road twna kaw bammei bam thu tu ruina entry fee tina ngang puni, changdak khou ngang dat thei maansei ganv khat khou, eco tourism team twna kaniw department khat kasiamhlou lana, twn ta 100 rupees registration tii dat twna, mi tuang bam hei zauc khang Assam khou rui, North Eastern state khou rui, India kabam ba ba rui, maansei nunc kumna guang zaucna bam bammei bam the, heikumna. Hei kaphat ngakmei tabui khou rui tu the, mi chaengluan khou tu ruina kumna kaphat ngak lana, mi chingriau tu khang the, ni luang hap tei kaphat kei lana, kaphat kei lana ngakmei tabui thu rui ngak tuang tu tha, ta thau reymei thu, thumei kabang thu tei zauc kei thu e. Hei how bammei siruak U-turn nai bammei twn ta, twn tei kaniw parking nai pun the. Kummei ke niw rui zuaclou tina the, ntaw thu mak khe, kaniw ram khang sizin lana, tourist mpeyna guang tina syan ni mpeyna ntaanna bam tuang the, hei guang bam gaymei hei aniu ni, ma syan tina guang gay the, hei na ramh makna hei Assam kabam kabam baih baih thu, rui guangna zauc bam gay tuang the, kumna aniu ram ti hei, za thun za e, kumna how ni how gay e, thow kummei zauc ta ni e, tu the ni, mi bam khou talou nuh e. Chang kai kanina bammei, this is the sunset view from Tumjang Peak. It's already 4:40 PM Indian Standard Time. We have explored and time to go back home now. Bye bye.